Witajcie, moi mili. Dzisiaj przeczytam wam wiersz pod tytułem Kłamczucha Jana Brzechwy. A ten wiersz znajduje się w książeczce Kaczka, dziwaczka i inne wiersze Jana Brzechwy. Czytałam już wam różne wierszyki z tej właśnie książeczki. A dzisiaj kłamczucha. Posłuchajcie. Proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na buku i powtarza kuku, kuku. Pomyśl tylko, co ty pleciesz? To zwyczajne kłamstwo przecież. Proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała oranżada i w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie! Fe, kłamczucha! To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło. Całą pieczeń z rondla zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daję słowo. Sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę sitem. A co ryb złowiono przy tym? Fe, nieładnie. Któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę mamie. Do zobaczenia!